Ito'y drama tayo. Ti masakbayan. Apay analiday ka, iho. Ayan ka di ti fiancé. Awan pa'y mapagtal ka na babae, mama. Apay akas na timbagam. Adu dita ti mapagtal ka na babae. Ni Carol, nakita nga nakakidkibin na alalaki. Kwartak lang ti kinayat na diya babae. Adun ti dinawat na kanyak. Saan ka di akagat-gatang umanan iti kwentas? Nga alahas na. Wan, mama. Luklukwen naklayang na diya babae. Dukas ta. Saan nga rod matuloy ti kalay sayo, iho? Saanan, mama? Itapay lang. Kat naduktala kon ti kinagold digger na. Kasanon to pa yun no agasawa kami. Kasta man ti inarabid ti muna babae iti biyag mo. Kinwartaan na kalaang. Tsaka mo, mami. Tsaka mo. Mama, apay nga tangawan pa'y matino a babae ang matumpungan ni Manong. Ay, jak man amo, iho. Nasingpat-mat ni Manong mo. No apay alukwan pa'y laang dagiti babae ang makarelasyon na. Kaduan samot dito'y syudad a babae, kat materialistic da. At damot manakam, ngam, ad-ado siguro dagiti rupat kwarta ang natumpungan na. Ay, at damanan pagsaksakitan tinakam ni Manong. Kaya't ko kumamang asawa ni Manong mo. Sakbay nga da mapasamak kanya. Ni mamamat, ubing kayo pa'y. Apay aday tapay tinapanunot yo. Wan, ubing titawan ko, ngam amumat. Ada sakit ko, iho. Ay na, mama. Saan kumaaday ta ti panunutan nyo? Kaya't ko makita pa ikuma dagiti agbalin nga pukok. Sakbay nga da mapasamak kanyak. Apay, anya ti aramidam dita, sika, ayme. Ingka mangala ititimba ta ipan mo ija ayan dagiti baka. Gatasan nyo ida. Saan ka di amabalin a pagtuluyan dakmat iti koleyo, auntie? Anya nga agtuloy. Asino pa iti mangkita ka dagiti manggatas ka dagiti baka? Kayat ko ti makaturpos, auntie. Adalangarudan ni Claudia iti universidad. Adangarod trabaho. Adamat dagiti kadwa tayo ang mga ramid, auntie. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Noan niya ti desisyon mi, iso ti masurot. Sayang ti panagadal ko, auntie. Dwalaang matatawan, malpaskon. Uray dwalaang abulan. Adangarod trabaho. Sika ti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka. Ada nagorder iti presko agatas. Auntie, da kayo kuman ti mangkita. Awan mo ti aramidan nyo. Anya, syakit din ti ibaon mo, danga. Dito yaklata ka di rancho, daddy. Ituloy ko kumamot ti panagadal ko. Anya pa'y lang ti sapulem. At damat ten trabahom dito ay. Apay nga ni Claudia, kat agad-adal ijay syudad. Sana nga mo ti trabaho dito rancho. Engam si ka kat amom. Sayang ti panagadal ko, daddy. Kayat ko ti makaturpos. Makarangrang ti kanayon mo nga ibaga. Ingka katag trabahon. Kita am dagiti kadwa tayo no agtab-trabaho damat laeng. Apay ka di amanipod na tayo ni mami. Katkasta kayo kanya, daddy. Nasingsingpat ni mami, ngam ni Auntie Magda. Saan ko matakabsat ni Claudia? Ngam isugit din ti pagad-adalan nyo. Di nakpagpungtuten ay mi. Ingkakit din iti ayan dagiti trabahador. Adda kamat gaya man, anak ko.
Oh, kumusta ti panagadal mo ijay syudad? Nagrigat mo ti agadal, mami. Nagadumot nga ipapaaramid dagiti manursuro. Marigatan ak unay, mami. Ano sam, tapno makaadal ka? May sakan to a maestra. No kuman nalaing ka, kinabuga siya wenno doktora kumati alam a kurso. Marigatan ak tupay iti kina maestra. Kasanon tupay no abuga siya. Nagrigat ti agi kabesa kadagiti lintag. Saan ko amaawatan? Iso a pinagsardeng ko ni Aimee, tadyak kayat nga atiwan na ka. Ibilin yung man kit di ka ni Aimee, takargaan na ti bathtub iti gatas. Kayat ko ti agbabad iti gatas, mami. O sige, taibagakan ko na inton sumangpet. Tamapan mangala ijay pagprosesuan iti gatas. Taipan na iti bathtub mo. Awan ka di pa'y tinapilim ka ikalaysa, iho. Awan pa, mama. Amoy mat a manluloko na iti nakarelasyon ko. Tsak kaya't ida aminan. Manluloko na. Kaya't ko kumati maadaan iti apo ko. Sakbay nga da mapasama kanyak. Amumot nga da sakit ko, iho. Ti kayat ko iti babae. Kat saan na tayo rupat kwarta, mama. Masasayat no mapanak iti probinsya. Agpamarangak amay salanga simpleng empleyado. Agpamarang ka amarigrigat. Kasta ka di, iho. Wan, mama. No damakita ka na singpet a babae uri probinsyana. Iso ti ikalaysak. Hagam, anya trabaho ti aplayam iti probinsya. Uray anya ditan. Ijay amang sirpatak iti babae na pudno amang ayat kanyak. Daytay saan lang ati kwartak ti kayat da. Madanaganak iti aramidam, iho. Anya ko matipagdanagan nyo. Nataangan akon. Kamaalak tagbiag akas maringrigat. Ngam aganad ka kumaiho. Aganad ka akanayon. Talaga ka di asumardeng ka nga agadal? Itapay tadnandanikan at turpos? Dwala ang nga natawan? Wen nga rod, mas dawak mat ka ni daddy. No apay analaka ang manipulaan ni Auntie Magda. No anya ti baga ni Auntie Magda. Tong palan namat. Sapay nagsadot dagijay nga agina. Anya nga tati kinayat ni dadim kadagijay. Mas dawak. Nagbalin pa yan anaungat kanyak ni daddy. Saan ka di ani mamim ti akin ko kwa dito rancho? Day ta ti pudno. Ngam dagijay nga agina ti agari. Pinagbalindakit din akas lababaunan iti bukod mi arancho. Madlaw ko katdakkel tinagbaliwan ni dadim. Talaga. Nagbaliw. Manipod na tayo ni mami. Edikwan. Insangpat na matan dagijay nga aginaan na ulpit. Agpayso nga tati ibagbagada. Ano kano napakanti babae ti lalaki ti panggayuma? Kat agbalin nga under disaya ti lalaki. Tsaka mo. Angam. Anya ko ma. Ti ipakan na. Adda ka no rancho iti dahi alugar. Iso ka no ti pagtataudan ti presko agatas nga ilaklako na. Sa pulak na ita rancho. Kat agaplayak kas katulungan. Sapay ko ma, tagkas sa pulan na iti kadwada iti rancho. Pudno ka di, asan mo nga intad titang dandag iti trabahador iti rancho? Ited kunto. Ha, saan ang makauray dagita at trabahador iti rancho? Ang pimanaw dan, kasano pa ita? Si siya ka mga sikaso kadag iti tarakan tayo? Oh, no ka ba alam lakit di? Ano sam? Tadipay iso ang matangdanan dagita at trabahador. Wenno saan, dagiti babae akatulong ijay pagprosesuan iti gatas, tumulong damat. Ngem nakapsut da ngagbagkat iti kanen dagiti baka nga adda iti kamarin.
No adda lakit di agaplay. Alaem, tapno adda kadwam nga agbunag iti kanan dagiti kaan anak ako nam. Kasapula ka talaga ti kadwa. Kumaa, numay salang a baka ti adda iti kamarin, ket nagaduda nga rod. Kitaam ti kasasao ni Daddy. Aplikantin samat. Nakita na ti nakapaskil a wanted ranch helper. No saan nga itid ni Auntie Magda ti sweldo na? Amangan no pumanaw tumatlang akas kadagiti dadduma. Imbag lakit din tainted na ti sweldo. Kinid daw ko kankwa na nga itid na. Kasi kati kalaingan nga agproseso iti gatas. Saan pa'y unay nga amo dagiti kabarbaro akadwa dito pagprosesuan iti gatas? Imbag na nasingpot ka anang isuro. No kasano ti agpasteurize iti kaalala agatas ti baka. Nasurong matadagos. Dagiti dadduma, di dakitaan ana imbag ti kapudot ti iluto da agatas. Isong adda madadaan. Iso akas sa pulan ati thermometer no agluto iti gatas. Tapno saan amalabos tina ito yung temperatura na? Iso apang nga asim, Flora. Dinakpampanawan dito pagprosesuan iti gatas. Kasapulan ka, no agpasteurize, kan agikarga iti gatas kadag iti bote. Hi, kabarbaro ka dito yung rancho? Siyak ni Flora, katulungan ni Aimee nga agpasteurize iti gatas ti baka. Ay, may kaditinagan ti kadwa mitay? Wan, Manong. Anak ti akin ko kwa dito yung rancho. No anak ti akin kukwa. Apay anak itak anak awit iti timba nga nakarga na agatas. Nauyong nga midagsyuman kan kwa na. Ta para bantay kanulangan kadag iti agpasteurize iti gatas nga ilako da. Anya? Imbag ti manugot mat ni Aimee no kunam nga agad-adal. Ay, naturay ni bakit magdang agsyuman kan kwa na. Kasi mat nga rin no kasta. Saan ka di nga isakit ti ama na? Day tangaro ti pagsidawak. Atap ko pa'y kiti aginayoma day ti bakit magda ti ama ti gayim ko. Pag kuna ama ginayuma na. Apay, agpay so kadit ti gayuma. Mama, husto nga ta ni Manong tapno makakita iti mapagtalkan nga asawaan na? Day tamo ti saan ko nga amo, iho. Kitaan tayo no mayat tinapanunot na. No anya ti ibunga na. Agpamarang apobre. Bilibak mo't iti taktika na panunot na. Naawanan ngamin iti panagtalag. Gaputan namin anon alinuko dagiti nagbalin a karelasyon na. Una, tanagtalag adagos. Inted na tikid dawon dangi a babae. Day tatay ko nada, adi na inusar ti utak na anagayat. Ti puso na tinaramat na, kasta ka di, mama? Narigat ti agsao, ngam kaslakas tan iho. Gaputa ay ayatan na ti babae. Inted na amin, akinid daw daken kwa na. Siya ko timang bitbit iti timba nga awit mo, ma'am. Ha? Di na ko maawagan iti ma'am. Kabailak da ito'y. Ay, siyak ni Andrew. Di ka barbaro akatulong nyo dito rancho. Syakmat ni Aimee, Manong. Saan ka di asikati para itad iti kanan dagiti kaan anak abaka? Nga adda ijay kamarin? Wan, ma'am. Nalpas ko idan nga inikkan. Isa tulungan ka amang ipandita awit mo iji pagproseswan iti gatas. Tinak ko mapaayan. Tapno di mo mat ko na. Sige, patgan ka man laangan. Tagi-amanak, ma'am. Sige. Agsarsarita ta, kabayatan ti pannagnata. Sika ti makam mo. Ang naumay ni Auntie Magda, sigurado nga agungat day jay. Tapay nga gungat. Anya ko mati madino agsarita ta. Amangan no sa bali ti pagawatan na. Ibaganan tumanen nga adda mading aramidan ta. Ha? Anya ko mati mading nga aramidin ta.
Ammom kadi anakitak nga agsarsarita da Aime, kanti ka barbaro akatulong ije rancho. At damat itsura na day dya lalaki. Anya kumano agsarsarita da, mami? Jak pagan ano ti mamirmiraot. Claudia, adda na panunot ko. Kat pagsaya atam daytoy. Anya kumaday ta, mami? Mayat nga yaramidan ta iti istorya, kat ibagata ka ni Julius, tapnoong tanna ti anak na. Tapno anya ko, mami. Jak maawatan ti kayat yu ang mapasamak. Claudia, no pumanaw dito'y ni Aime, kat makiasawan ka ni Andrew. Duwatan ton nga agari dito'y rancho. Mayat, dayta na panunot mo, mami. Imbag, tasinag ti pastek a pagprosessuan iti gatas dito rancho. Saan nga dayo ti pangibunagan iti gatas ang may proseso? Ijay kumasidag ti balay. Ngam na panunot idi ni mami, amay mayat no dito asidag ti rancho. Ubing kakadipay, idi na tayo ti inam. Umuna pa lang atukad ko iti high school. Kasta? Nasingpat ka, nagagat ka. Ngam, madlaw ko kat iroromenda ka. Ti pagsakitan tinakam ko. Di nakpay ammo nga isakit ni daddy. Patyan na amin nga ibagakan kuana ni Auntie Magda. Di na kadikayat nga awagam mo't iti mami, ta iso ti kasukat ti inam. Tsaka mo, ngam awan ti kasukat ni mami, dito'y puso. Nakitak amayat ti panagsarsarita da Aime, kanti ka barbaro katulong ije rancho. Anya ti kayat mo asawan, Magda. Manipod idi jakpay nakita anaragsak ni Aime. Kanayon analiday. Ngam idi addaday jay nga Andrew, nagbaliw. Naragsakan kan nasaranta. Kayat mo asawan, adda relasyon da? Nukas pangarigan, adda. Saan mo ko maaparitan? Tapagragsakan naman. Kayat mo ka din na makiasawa ni Aimee? Apay, lapdam ka di ti pagragsakan na. Rumba nga ipalubos mo, no anyaman ti kayat na. Agbibisin kakitde. Garangganjang. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka din madi ana aramid ko. San kan nga gindidya mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho ti paggarangganjangam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda manan na idanon kada kayo, iti saan nga umno. Ti masakbayan. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka din madi ana aramid ko. San kan nga gindidya mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho ti paggarangganjangam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda man ang tinaidanon kada kayo asaan nga umno. Awan ti maidanon no awan ti nakita da. Makasasawa ka din, ha? Agadal ti kayat ko, Daddy. Saan kat ang makiasawa? Amok paingay. Ha! Amang ano inton madamdama, kat makiasawa ka adi na oras. Angam saan ka alapdan, no day ti pagragsakam. Apay ka di akasta kayo kanyak, Daddy. Manipod awanan day di Mami. Saan ko nanarik na ti panagdungoy yung kanyak? Sabali man ang tinapanan ti saritaan.
Dita ka man laingan. Pimanawan ni Sir Julius. Gusto na ita panagsangit mo. Nagsakit ti panagsasao ni Daddy, Manong Andrew. No adala ko mapagtrabahuan, kan pagdagusak ijay syudad. Inak ang trabaho langan ijay. Agurno nga, taituloy ko ti panagadal ko. No kayat mo, agpakada akpailahan ka ni Sir Julius. Adam amok iti syudad. Damagag nagkasapulan dahi ti katulong. Kayat mo? Saan da nga ta anaranggas? Kasanuan amom ida? Siguro gayam ko ti security guard da. Adda basit balay na itilikod ti balay. Ije ti pagyanam, numayat da. Ayan ka di ti security guard ako nam. Napano ni di abroad. Siyak tinangital ka na iti balay na. Kasta ka di? Tagaan o kagaya, Manong? Awan mas no papagyanak. Nayanak ka di syudad. Ngam taga-probinsya ti inak. Kwa, saan ta ko man napagsaritaan ti kinataok? Tamalidayanak lang ang makalagip. Mabalin. Imawag itay ni Manong mo. Ada kanuig na dito'y akatulong. Ag-working student ka no. Kursonada na ka diti babae, mama? Wen ka no. Ngam iyag na dito'y tasumrag akas katulong. No sumrag kas katulong. Mabalin kumat nga rod akilatisan. No saan matlang arupat kwarta. Kasano kumamat ti panangkilatis mo ako nam? Ha? Ada kanya akong ti stroke. No kasano amaamwak. No saan arupat kwarta. Basta saan mo apagaramidan iti dakas ti babae, iho. Ni mamamat. Sa anak mo't kat ama nagdakdakas. Ada pa'y gayam imbaga ni Manong mo. Imbaga na kano iti dayje babae, nga agaplay mo't ni Manong mo akas security guard dito'y balay. Anya? Kaya't naasawan. Di na imbaga akapamilyata. Kasta nga rod, iho. Nagpamarang amarigrigat ti kabsat mo. Nangala ka kumay ti gatas. Tara matag apang moisturize iti kudil ko. Napan ka kumaijay pasdak, taing ka nangala. Nagapo ka lang arudan ijay? Nangala ka kuman Jakmut kamin ammo akasapulam ti gatas. Paidam ka kitdi Namin ano nga imbaon nak anangala iti gatas, nga impan ko di tabat-tab mo. Nasakit ka di tinakam mo? Kasano nga ibagam apaidamak? Kat di mo imbaga amangala ak iti aramatom ita. Sige, ditakan, at dapay aramidak. Basit lang anos. Mapapanaw kan tumatlaang dito'y balay. No agbaligi ak amang papanaw ka ni Aimee dito'y balay. Ibagak anagasat ta. Imbag ta inaramat ko ti utak ko. Iso anak ipagnaed ta dito'y. Di kayo pa'y nag-istorya. No kasano anaam-amo yun ni Daddy Julius? Saan akas iti daddy amamartak? Sigod nga gayam kami iti ina ni Aimee. Inayat ko idi ni Julius ang ti ina ni Aimee ti inkalay sana. Nagsakit idi tinakam ko. Kastagaya, mami. Iso nga ika gumaam, tinakidan na ka ni Daddy Julius? Anya pa'y ngay. Rimang ay tirancho da, iso nga inapapalak. Ngem idinatay ti asawa na. Ingka gumaak mat aginundawayan, ti panagladladingit na.
Nalaing kayo mat ngarod iti kalukwan, no kasta. No pagsayaatan, apay kit din asaan. Iso atuladan na, Claudia. Saan ka apumatol iti mamirmiraot? Dajay adda mabalin na ti sapulam. Iso nga rod, nga oray kursunadak ni Andrew tanataer, ngam katulong lang mat. Apay ko ma, amang ipakitak iti motibo. Iso adang nga ni Aimee. Tanakisiningad kit din iti dayjay akatulong. Palubusan nak ni dadim. Mapana ka di syudad. Kasaritak ti ibagbagak no agkasapulan da iti katulong. Sige man nga rod, Manong Andrew. Ngam saan mo pa nga ibagbaga ka dadadi ti planok nga ipapanaw ditoy. Kasano ako nung pumanaw ka dito eh? Pumanawak mo ton Pangaasim, Flora. Saan ka apumanaw? Tapno adda awagak apagdamagan iti mapaspasamak dito rancho. Ha? O sige. Ay nga maikawak lakit din no makapanaw ka dito eh. Ano sa mon tapno makaturpos ni Aimee? Iti sana mabayag. May santon adi adal. Uwin man langan. Gapukan ka. Agyanak pa dito rancho. Agyaman akunay kan ka, Flora. Katsapay lang ko, ma. Taadda makita ni Manong Andrew apagtrabahuan. Kan pakidagusak. Alang arol, masapa ak amapan tapno makasubli ak matlangin ton malam. Agsagana kan ton Aimee. Tamabalin ta ti pumanaw dito rancho apama na makasangpeta. Kat kasanuti ko nam nga iyag mo a babae. Saan nga tarupat kwarta ako nam? Tigayam na tayo nga inana ti akin ko iti rancho, mama. Ngam ti agsyuman ken kwa na ti agari. Pinagbalinda ni Aimee akatulong iti rancho. Nagawan mo ti puso na daytan nga agsyuman. Masyanak unay ka ni Aimee. Kaya't natin makaturpos. Ngam pinagsardeng datap na iso ti mangkita kadag iti agi proseso. Kan agpasteurize iti maalad agatas dagiti baka da. Adda ka di panagayat mo iti dayta babae? Wano, kaasila ang ti marikrik nam kankwana. Damo pa ila nakitak. Inayat kon, mama. Nasingpet ni Aimee. O sige, iyag mo ditoy. Tagpaay akas katulong. Tapno maobserbaran tayo. No saan arupa ti kwarta ako nam. Inton umay, agpamarangak kas security guard iti balay. Iji quarters ti sigo da security guard ti pagyanan mi. Duamat ti kwarto ijay. At na nakasagana apagyanan na iji syudad. May sa akatulong, gwardya akmat. Ha? Kaya't mo asawan. May sa abalay ti pagyanan nyo adwa? Juan Flora, security guard ak, kat paralutumat ni Aimee. Uy, saan mo nga taapagaramidan iti dakos ti gayam ko? Ikarit nga ayawanak ni Aimee. At damat kontak yu ti tunggal maysa. Mabalin mo nga awagan tapno kumustahem no niya ti kasasaad na. No jak tumakontak ti gayam ko. Ipabirok ka iti pulis. Wala. No kayat mo, sumurot ka tapno makitam ti balay apagyanan mi. Tapno di ka agdwa-dwa. Saanan? Ang mga no makita da nga awan tayo atalo kat delikado. Ala, mapan kami nga rodan. Ibagamton ka na kuwadaan apan kami. Malaman. Iso amang siguradok ang nagawidan ni Daddy. Talaga ka di asaan kayo nagpakada? Saanan? No siyak, sigurado adidak palubusan no agpakadaak. Nimat Andrew, pagarupan da at saan apanangtad ni Auntie Magda iti sweldo na, no apay apimanaw. Adda ka din ni Aimee dito'y rancho. Saan sa mata nagawid iti rabi? Awan mo't ditoy, ma'am. Nakuna na ngamin, akayat na ti agtrabaho. Ta ituloy na kano ti panagadal na. Anya, pagadalan na ti bagbagi na, kasta ka di. Oh, mabalin ayamot ti kasta.
Mabalin, no kabaulan na lakit di, madam. Kasano ko maamapaggidan na ti agtrabaho? Ay, awan latam mo kon. Ado mo ti kasta, madam? Asino nga rod itatimang kita kadagiti kakadwam? Ayan mo't dayjay nga Andro. Di yun samot into ti sweldo na, madam. Pimanaw mo. Anya? Nagkuyog lakit di dagijay api manaw. Ha, dagiti sinalbag. Nagtaray da siguron. Awanen ti anak mo agarang ganjang. Nagtaraydan kan ni Andro. Anya, no kasta, awan tinangtad iti kanen dagiti baka iti kamarin? Nalabit. Jak nga minan di manon ijay. Ijay lang pasdek tinapanak. Oh, Nagawid ak adagos gapo iti naamwak. asino pa iti mangkita kadagiti manggatas iti baka kaya nagproseso? Adamot kit din ni Flora. Amo namat, tainsuro ni Aimee. Ngem duma ano adda ni Aimee, takabain kantong palan dagiti trabahador ti ibagana. Apay, siyak, dedak ka di kabain kantong palan. Flora, ited mo ngamin ti sweldo dagiti trabahador tapno di da pumanaw. Jak amo no asino pa iti makaamo nga agpasturize iti gatas no pumanaw ni Flora. Nakadanon tan. Umunag tan iti gayt ti balay ti agbalin nga amo ta. Nagdakkel abalay. Nagpipintas dagiti masetas iti aglawlaw ti arubayan na. Mapantapay basit iti quarters ng iti gwardya, ta ibati ta ti gamit ta. Kan aginanak ka pa, no napanog ka iti biyahe. Ayan ti quarter ako nam. Iti lukod ang tinagkala balay. Adda kusina, kan dua kwarto na. Kaano ta akasao ti kunkunam nga agbalin nga amo ta? Di ka kadipa aginana? Apay, saan ka napanog iti biyahe? Sige nga rod. Sapay kumaa, takayat dak akas katulong da. Nakasaukon. Ket kayat da ka. Makisarita kalatta ka ni madam. Tapno agam amo kayo man. Nagbaliga ka nagpapanaw ka ni Aimee dito yung balay. Iso nagkasata anak ko. Kasano dagiti trabaho na ijay pasdag apag prosesoan, mami? Daytang agpayso ti parikot. Kanayunak to ti mapan ijay takitaag ti aramidan da. Sana bale, tadamot ijay ni Flora. Ikantak ngayam iti kwarta, tamapanak ijay syudad inton bigat. Adan tumanan klase mi. Sige. Lalaingam, anak ko. Dandani nag-retire dagiti mamaestra ditoy. Sekanto ti maysa ka dagiti sumukat a maestra ditoy. Bareng makapasak, mami. Ado nga min ti bagsak ko daytoy napalabas a semestre. Anya, apay ngay nga dabagsak mo. Sayang pa'y no kasta. Di pa'y ulitam manan. No magagatak amangulit, mami. Claudia, kasano nga ron ang makaturpos ka no saan mo nga ulitan? Pagpili ka, ano niya ti kayat mo akwarto ka nagatidwa. Umunag ka, taagin na ka. Agyaman ako nay, Andrew. Ibilang ko dahito'y adakkel nga utang ko anaimbag anakam. Saan mo na panunutan na ita? Tinasken, kat matunoy mo ti arapap mo. Tapno di na kairuruman ti agsyuman kan ka. Sapay ko mata makaturposak. Tapno maaramid ko ti rumbang apara kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Kukwan ni mami ti rancho. Awan karbangan dagijay nga agina. Nagturidan nga agari iti sanda ako kwa. No iti linteg, talagang awan karbangan da. Nagkalay sa kadida dadim kan ti agsyuman kan ka? Saan daan nagkalaysa?
Basta insangpet ni daddy ida, ijay balay. Naimbag abigat yo, madam. Kastamat balasang ko. Si kagayam ti bagbagada asubrak a para luto dito'y balay. Wen, madam. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno maituloy ko matlaang ti panagadal ko. Kasta ka di balasang ko. Bilibak iti kinagagat mo nga agadal. Takayat mo pa'y agtrabaho, tapno makaadal ka. Itamot laeng, mabalin mo ti mangrugi. Agyaman unay, madam. Napatag ngamin kanyak ti adal. Ket tapno daras ka ang makaurnong. Ingat nga tok ti sweldom iti binulan. Agyaman unay, madam. Nagsayaat kayo unay. Kumusta ti damo nga aldaw mo iti palay ni madam? Nasayaat damat, Andrew. Dinamag na, no ijayak a maturog. Ngam imbaga ka dito yakon quarters. Tadda dito dagiti gamit ko. Nasayat mat no kasta. Aimee, sapay ko mata, di nakagura iti ibagakin ka. Anya ti bagam? Apay ko makagura ka. Iti kaano man, saan ka ang mabalin aguraan? Tanasingpot ka kanyak. Nga oray ibagak, ada panagayat ko ken ka. Agpaiso ka di, ti ibagbagam. Agpaiso. Iso nga inawis ka nga umay dito syudad. Tamas sa irtiriknak, na makitkitak ti panagsangsangit mo ijiransyo. Sinipsiputan nak, Di masakbayan. agpaiso ka di, ti ibagbagam. Agpaiso. Iso nga inawis ka nga umay dito syudad. Tamas sa irtiriknak, na makitkitak ti panagsangsangit mo ijiransyo. Sinipsiputan nak, rancho. Diyaking gagara ti mang sipot ken ka. Ngam naamuak ti mapaspasamak, kabayatan ti panagyan ko ijay. Amom, limagan pa'y kit ti barukong ko, idi nakapanawak ijay. Angam, pasensya kan, tawan mo't igam ko a kwarta. Amok asaan nga inted ni Auntie Magda ti sweldom. Basit la agad na dayjay. Dakdakkel tinagunod ko iti panagyan ko ijay. Anya ti kayat mo asawan. Anya ko tinagunod mo. Anyan di imbagak. Ay, lipatan mo. Diyak mo tin amutin sa usawang ko. Andrew, kunam a security guard ka. Ngam, di ka mat nakita itay dito eh. Ay, sana dito iti pagbantayak. Ije pasdek nga yan tinegosyo da madam. Pasdak nga ayan tinegosyo na, kunam? Ayan ka di dahi ta pasdak. Iti sentro ti syudad. Bayam, ipasarakan to ijay. Sino ka? Ken, apay nga da ka dito kusina mi? Ha? Siyak ti kabarbaro akatulong yun, sir. Si kakaditi anak ni madam? Siyak ti anak ni mama. Ngam, imposible nga agkatulong ti kaskan kakapintas. Agpaiso ka di akatulong ka? Adda ka di nga aglutluto iti makan dito'y balayo? No sa anak akatulong, sir? Ay, no anak na ka ni madam, naggapwam. Tadi kamot nakitkita manipod si mrekak akas katulong. Mistake ti imbagam adinak nakitkita. Kat no agsangsango tay ta. Ita ka lang ang makita ti kayat ko asawan, sir. Nagbanglo day talutlutum Nalaing kakadimot lang agluto? Saan kon nga ibagkat ti bukod ko atugaw?
Ngamda kayon to ti mangibaga, no naimas wenno saan inton maramanan nyo, sir. Ramanak man nga rod, no naimas matlaang ti luto tinapintas, para luto. Saan pa yan naluto, sir? Inton maluto, sayon to ramanan. Kasta ka di. Ala, agsubliak to nga rod inton madamdama. Kaya't ko amakit kita ti kinapintas, ti para luto. Ala, ituloy mo nga rod ti agluto. Naggapu ka di ta kusina, anak ang si iho. Ada ka di inaramid mo dita? Ni mamamat. Amo mama, napintas ng agpayso ti para luto. Nalaing mat ni Manong. Di tangiwat mo. Amo matibili ni Manong mo saan ka di? Ang damat ijay kusina, mami. Di namang nagtibagbagak. May mayat matlaang no saan mo adakdakamatan akabsat mo ni Andrew. Mama, aglabas iti panubok ko ti babae. Di ka kumaagar-aramid ti mati. Amangan no saan akayat ni Andrew ti aramidem. Apay kumasaan, mami. Pagyamanan nakit di numaduktalan tayo ti kinapudno. Anya kinapudno ti sasawam. Pangaasim, di ka agaramid iti saan aba iparbang. Apayakas lang naliday ka si Mang iti quarters. Jack magustuhan ti panagngiri-ngiri si. Kan panagkidkid day ti anak ni boss. Saan mo nga taltalak day jay? Talaga akas dyan na. Ngam di nakapagaramidan iti dakas day jay. Sigurado ka kadi? Saan ka komportable nga agtrabaho ijay? No adda day jay nga anak ni boss? Ha? Apay ko makabutlang mo. Kat natataer ngam siyak. Para kanyag, sikapay laang ti katauran. Nangruna ti pusom. Saan ko ang mailadawan ti kinataer ti pusom? Naks ha? Limok magtipuso ka di na oras. Di kagdanag. Ipasigurado ka di na kapagaramidan iti dakas da di alalaki. Nagtultuloy akanayon nakakiddayan kan ngirsyan day jay. Pumanawak langan dito eh. Narigat ti agbirok iti nasayaat nga amo dito syudad. No restaurant o no sabali ti pagtrabahwam, masapol nga agabang kapay iti kwarto apagyanam. Kaslamat nga min balasubas ti panagkitak kan kuana, Andrew. Rabin, ngam imay kapay diti balay. Ada ka di importante nga ibagam, iho. Mami, pagkibaga ka ni Jervy, asaan na alabsan narabakan ni Amy? Ada ka di madi nga inaramid ni Jervy kan kuana. Kuno ni Amy, di na kano kaya ti panangkid-kid day kan panagnir-ngir si ni Jervy. Bastos ka no? Kunakon kat nga inggaraw manon ni Jervy ti kinapilyo na. Bayam tabagbaga ak ti kabsat mo. Amangan magbirok iti sabali at trabaho na, no di na kaya tiraramidan ni Jervy. Di kagda nag-iho, dumanon ka ni Jervy ti imbaga. San mo nga ininted ti sweldo dagiti trabahador, iso ang nagpapanaw da. Itatabasitan ti kadwa tayo dito rancho, mangrugin ngagsakit dagiti daduma abaka. Anya nga rod ita ti rumbeng amaramid. Ayan ti kwarta, tamangalaak iti veterinaryo amang taming kadagiti baka. Kwarta? Awanan. Anya? Nagasto tayon ti kwarta. Kasano kumanagasto tayo? Dagiti nausari ti kusina. Ti pinagbayad ni Claudia ije pagadalan. Aniya, pinagsardeng mo ni Amy iti panagadal na. Ita, awanan ti kwarta tayo. Ayan dagiti naglakwan iti gatas. Naglako tayo pa iti baka itay nabitlang. Ayan ti kwarta. Adda ijay bangko. Ayan ti libreta. Kita agman. Adda ijay kwarto.
Aguray, tay nakitaan. Hi, beautiful. Makitam ka di daytoy basitabag? Kitam tilinaw na. Apay ka di day tabag, sir. Apay ko maakita ak tilinaon na. Nadamag ko akayat mo kano ti makaadal. Day talinaon ti bag, ti usaram. Tapno matunoy mo ti arapaap mo. Kasano ko maamatunoy ko ti arapaap ko? Babaan day tabag. Lukatak ti bag. Tapno makita ken maawatam ti ibagbagakan ka. Oh, anday ta. Nagado ak kwarta. Apay ko madayta. Nulakid di kayat mo ti makirelasyon kanyak. Pagadalan ka. Kukwam da ito ya kwarta. Sa anak arupat kwarta. Kukwam lang ti kwartam. Agtrabaho ak. Tapno magunod ko ti arapaap ko. Saan kat nga agtawad iti kaskan ka amata pobre? Ditakan. Di na kayat ti kwarta. Adu da ito yun na kwarta. Agbiag kuma iti nasaliwan-wan day jeng aymi. Wow. Bilibak ka ni aymi. Saan narupat kwarta? Akas kadang itiim mo na ang nakarelasyon ni Manong. Nasarakan matlangan ni Manong tinasingpat. Kan napudno kan kuana. Madam, nagsayat kayo kanyak. Ngam, jak maawatan. No apay akas jay ti anak iyo. Ni Jervy ka di tidakdakamatem, iha. Awan sa bali, madam. Apay din nagsardengan. Impakita na ti ado a kwarta. Tapno makirelasyon na klang kan kuana. Iti kaano man. Jak ilako ti bagit, madam. Inaramid ni Jervy kan kadayta, iha. Wen, madam. Iso apo manawak laangan dito balayo. Pangaasim, iha. Masigurado nga agliday manan ti anak ko. Kasano ko mga agliday ni Sir Jervy, madam? Maamuam to ti amin, iha. Nga masakbay na, ada ko madamagak, katipod no kumalaang ti ibagam. Anya ka didayta, madam? Ada ka di relasyon nyo kani Andrew. Numan pa'y saan ko pa'y asinong batan? Napudno ti panagayat ko kan kuana, madam. Uray agpada kami amarigrigat. Iso ti ay ayatag. Oh, maragsakan ako na iti na itangay bagam, iha. Di kay maawatan, madam. Adala ang tao akayat ko makasarita. Sakbay nga adda maamuam, iha. Anya ka diti pagsasaritaan tayo diti opisina, tayo nawagan na kami, mama. Maipapan ka di dayto iti inaramid ko, mama. Awan sa bali, iho. Di kayo maawatan, mama. Jervy, anya ka diti mapaspasamak. Pakawanan na, Manong. Kaya't ko lang ang maamuan, napuno ni Aymikan ka. Apay, anya tinaramid mo? Pinakita ak iti adu a kwarta, Manong. Imbaga nga aramatan na nga agadal. Basta makirelasyon kanyak. Di na kayat, Manong. Nagpakada kanya, tadi na kaya tinaramid ni Jervy. Dinamag ko no da relasyon nyo. Katamom no niya ti insumbat na, iho. Anya tinsungbat na, mama? Kastoy ti kunana. Numan pa'y saan ko pa'y asinong batan. Isulaang ti ayatek. Uray agpada kami amarigrigat. Dayta ti kunana. Kasta ka di, mama? Agyaman na, Jervy, ading ko, ha? Naamuan tayo. Asaan arupat kwarta tinapilik? Uray maamuanan nga anak ka, iho.
Pakawanan na kumaha, Amy. Awan ti da kasagandat ko kan ka. Bayan na ko mga palawag. Anya ko mati ipalawag mo ako nam. Sige. Si sasagana ak adumngag. Ti kinabastos ko kan ka. Kaya't ko lang nga tulungan ni Manong Andro. Di ka maawatan. Anya ka diti kayat mo nga ibuksilan. Ningamin Manong Andro, kat adda idi ti kinarelasyon na babae. Kalpasan na nakaala da iti dakkal agatad kan kuana. Insukat da iti sabali. Di ka maawatan. Apay nga ibagbagam day ta kanyak. Ni ka di Andrew a security guard tidakda ka matam? Saan na nga mo tinaramid ko? Naibaga na ngamin, ngayayatan na ka. Iso a pinadasnak apakitaan iti kwarta. Kasta ka di? Pakawanan nak. Ngamin naramid ko lang dayjay. Takita, no napuno kamatlaan kan kuana. Nabayag kayo ka di? Nga agam-am mo kan ni Andrew? Dakkel ti pinukaw mo a kwarta. Isuaman ni po dita. Ikatagtikar bengam nga agwidro iti kwarta iti bangko. Saan kagayam ang mapagtalkan? Saan mo kumamat nga aramidan kanyak dayta, Julius? Himpay ko amin kan kaapa nagtalag. Ngam dinadahil mo. Ita, awanin ti anak ko ditoy. Napnapanan nangatan. Apay asapulam, kat nakitaray nga rod iti dayjay at trabahador iti rancho. Di tayo payam mo, nupudno anak itaray, wano saan. Kat anya nga rod ti panagkunam iti panagkuyog da apim manaw, ken nasinged da iti tunggal maysa. Saan na makaas-asawa ti anak ko? No di kat kayat nga ti agadal. Amok pay. Apay nga rod anak igidda na pimanaw ka ni Andro. Nagtaray dalakit di. Tapno daras ka makaturpos, in ka nag-enroll. Madama pa lang ti enrollment. Enroll? Andrew, awan pa'y urnong ko. Nupod nung ay ayaten nak. Bayam asyak timang tulong ken ka nga agadal. Kalpasan ti panagadal mo, pangasim, umanugot ka nga kalaysatan. Kalaysa? Di ka pa'y sinungbatan? Kalaysan? Amok nga ay ayaten nak, Mert. Isaasaan ka na makalibak. Makalibak? Sino tinangibagakan ka nga ay ayatan ka? Inak ni Mama Lolita, kan kabsat ko ni Jervy. Anya? Pudno ka di dayta nga ibagbagam? Pakawanan na ko ma, no nagpamarangak akatulong yu irancho. No kasta? Nagpamarang ka amarigrigat? Mangilasin ka iti gatas nga ikabil ko iti bathtub ko. Ibagayo akan ni Sir Julius, tabambantayan naman dagiti gatas. Binilang na pa'y, numano abote tinalpas a napasteurize. Ma'am, kunamat kanyak Di pa'y imbaga ni Amy nga awagan mi iti ma'am. Idinto ta iso ti akin ko iti rancho. Si Kaki Ideng. Mangin insulto ka kadi? Saan mat? Ibagbagak lang ti pudno iti tao apagarupan na kat na nga tula unay. Ngam saan mat? Addan to aldaw mo kanyak, si kakatulong. Urayag day tang aldaw, Claudia. Pagtalawan man da a Flora iti pasdak, mami. Apay kumaapagtalaw. Iso lang ti makamu ka dagiti trabaho a pinanawan ni Amy. Nainsultuak, iti imbaga na nga agin nga to ak kano. Kat saan mat?
Anya nga ta ti aramidan ta iti dayjay a Flora. Jak kaya ta makita dayjay a Flora, ijay rancho. No di mo kaya ta makita ni Flora. Saan ka naamap-mapan ijay? Tining masakbayan. Anya nga ta ti aramidan ta iti dayjay a Flora. Jak kaya't makita dayjay a Flora, ijay rancho, mami. No di mo kaya ta makita. Saan ka namap-mapan ijay rancho? Daddy Julius, ada kayo matgayam dita. Itayak pa'y ditoy, ngam didak nadlaw, tanapasnek kayo nga agsarsarita iti saan nga umno. Claudia, manipo dita, sana na mabali na kargam iti gatas ti battab mo. Nawatam. Julius. Ay sakamat, Magda! Hello, gayam. Imbag ta nakaawak ka. Kumusta ka ngay dita syudad? Agad-adalak, gayam. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Husto ka di tinangag ko? Pagad-adalan na ka ni Andrew, kunam? Uwan, gayam. Kumusta mo't ni Daddy? Ikwa. Ijak man maawatan, gayam. Manipod awang ka, madlaw ko analiday. Kan, saan mo't akas idi ti kinalastog dagiti agina? Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Di ka maawatan. Nung amin tumangsit ni Claudia, sungbatak at masurunak. Uray dengdenggan ni Sir Julius, di namot isakit. Kasta ka di? Itaman pa'y. Flora, idanon mo man ti pa kumusta ka ni Daddy? Dumanon, gayam. Imawag kanyak ni Amy, sir. Kumusta kayo kano? Ha? Ayan ka diti anak ko. Agad-adal kano ijay syudad, sir. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Nagtipon dangatan iti dayjay nga Andrew? Awan mo timbaga na akasta, sir. Idi pa'y laeng. Imbaga na amapan ijay syudad. Tapno makapagtrabaho. Kat mapagadal na ti bagbagi na. Kasta ka di. Flora, amum ka di no sa dino tayan na ijay syudad? Saan, sir? Di namot imbaga. Ngam imbaga na ama kumikom nga agad-adal. Ado ka no ti ar-aramiden na. Iso asaan ko disturbon. Kasano dayto yan, mami? Ado mo tibagsak ko ijay pagadalan. Anya ita ti aramidan ta. Sapay di ka maikan iti adu a kwarta. Tasaanen akas idi ang mabalin ko lata ti ag-withdraw iti kwarta. Siribang manan ni Daddy Julius, mami. Mapusipos mo siguro manan ti ulo na. Bareng sabali ngamin itan ni Julius. Kasla ka iliw nan samot ti anak na nga awanan serbi. Ayan nga tamat dayjay a babae. Siguro, agdandan nada iti dayjay a mamirmiraot nga Andrew. Lakit di. Ang mga numasikog pa yan. Yak! Day takat masikugan. Diyak kaya ti agsikog. No saan abak nang ti ama ti agbalin nga anak ko. Rumbang laang. Usaram ti utak mo. No kayat mo anasaliwanwan ti panagbiag mo. Dilimak ka na kiti grado, Maymi. Nagngangato. Wala, tadyak kayat ama pa ay ti magpapaadal kanya. Ay ayatin ka unay. Aramidag ti amin. Tapno nasaya ti masakbayan ti pamilyata. Aramidag dagitoy. Gapoy ti nalaos a panagayat ko ken ka. Ken para ti masakbayan ti pamilyata. Ay ayatan ka matunay, Andrew. Idi, naliday ti biyag ko. Kat sikat ti nagbalin ang musika, anang biyag iti naliday alubong ko. Inton makaturpos ka.
agpakita ta ka ni dadim. Kidawon ta ti pamalubos na ngagkalaysata. Sika ti makaammo. Superstar iti biyag ko. Ha? Unay ka dahil superstar. Nalabos mo tin Pudno ti bagbagag. Sika ti kapatgan ita iti biyag ko. Ay ayatan ka unay, Andrew. Ay ayatan kamot unay-unay, Amy. Umay ka di tumulong di ti rancho tay may ka, Claudia. Kunak mano agad adal ka. Apay nga da ka ditoy. Diyak kaya ti tabas ti dilam si kababaunan. Imbaga ti babaunan, tada pa kairanudan ti akin babaunan. Ngam ti papakpakan, ngawan pa kairanudan ti mangpakpakan. Aglablabas kan si kababaunan. Aguray ka man. Ha? Sige, padasan nakasagidon tadi katrasan. Agtrabahon tupay dito'y idin ni Aimee. Idin to ta si kakot saan? Huh? Suron kon? Pagbabawyam dayto nga'y naramid mo kanyak. Iti anya aga po nga agbabawi ak? Huh? Kukom aya dito rancho? Kat kukwa ti ina ni Aimee? Dumtang to ti aldaw. Agpakawan ka kanyak. Iti anya aga po. Anya ko matibasol ko ken ka. Sika ti rumbang nga agpakawan ka ni Aimee, Claudia. At dagayam ko akaadalan ni Aimee. Imbagada analaing kano ni Aimee. Kapkap na kan nga tati kabsat mo ni Aimee. May mayatan ni Aimee. Ngam ti dumaan nakarelasyon ni Manong, mama. Dayta mo ti pamatik, iho. Itinabiit a panagyan ni Aimee di ti balay. Nakitak ti kinasingpat na. Nasarakan mo't langan ni Manong ti maibagay kan kuana. Nasingpat mo't ni Manong. Sika, iho. Kabaalam ka di mo ti agpamarang amarigrigan. Tapno masaraka mo ti babae, anapudno kan ka. Ah? Mama, saanan anas kan nga aramidak dayta? Saan ngamin arumbang nga itad amin akid daon ti babae? No kwarta ti kiddaon na. Dayta mo ti kamali idi ni manong mo. Nagtalag, kat inted na ti amin akid kiddawan dagiti babae kan kuana. Anya ka ti aramidak iti dayja, Flora. Masurunak unay kan kuana. Ay na, durabag kumadjay rupa na. Uray siyak. Di nakpay respetuan no mapanak ija rancho. Adala ko mapangtangdan ko, tamang tangdanak iti mangipungot kan kuana. Kas lakalalaingan no kas jay amapanak ijay rancho. Agkusilap. Adan tula aldaw na ako nak. Pagbabawyan na tinar-aramid na kanyak. Pagparin tumangak iti sangok dayjay a babae. Makabalis tanto matlaeng kan kuana. Ha, kukuana ita. Angam kukuha tanto mat. Kaano nga ta makabalas na, mami? Noan niya nga ta at ipampanakal dayjay a babae. Makapasuron. Kitaan nyo kit di, mami, ha? Amangan mat, no ada pagtultulagan da ka ni Daddy Julius. Oh, saan kumot ngay palubos? Para kanyak laang ni Julius, agraman ti rancho. Nalpasan na naiproseso dagiti gatas, sir. I-deliver yo ka din, sir. Mabalin ka di ako muyog ka, taawan ti kaduhak. Imbagla para lista ka dagiti order. Umayak man ti pag-deliveran nyo, sir. Wen, Flora. At damot sidecar tay motora pag deliver ko iti gatas ti baka. Ada ka di mabalin ko apagtugawan iti sidecar ti motor, sir. Wen, tabasit lang ti gatas a may delivery ta. Sika ti mangkita iti listaan o asino dagiti nag-order. Ibagam lang, ta iso ti pangipanan ta iti gatas. Sige nga rod, sir. Lumuganak iti sidecar ti motor. Ala, intan, Flora. Apay, akimuyog ka kan ni Julius. Napanan nyo,
No kuma nasapsapa kayo ngay may, da kayo kuma ti kadwa ni Sir Julius, nana. Saan ko maasyak, nana? Nana, kun kunamkat kanyakon, Madam idi, ti awag mo kanyak. Idi takunak no nasaya at kayo agsyuman kan ni Aimee. Ay nga saan matgayam? Saan kayo ang maikare nga agsyuman kan kuana? Salawasaw! Di mo idiso tatong pamkanyak, nana. Agyaman kayo, tabakit kayo. Iso adi kay patulan. Ngam no maminsan pa'y nga aramidin nyo dayta. Siyak timang tungpa kada kayo. Bastos! Amok mo timang respeto iti tao, arumbang nga irespeto. Ngam no kas kada kayo, ay nambarak. Agraraman kayo nga gina. Pimanaw kit din ja heredera, gapo kada kayo. Kumusta ti ay ayadak nga estudyante? Rabiin, ngam di ka pala mapaniti kwartom. Ilepas ko pa ito'y report nga aramidak. Superstar iti biyag ko. May salangan na semestre, malpaskan. May sakanton ka nagiti agmarcha ang mapan umawat iti diploma. Ket isagot kon to dahil ta a diploma, iti ay ayatak a superstar. Saan ka di ati diploma kat isagot iti naganak? Kuma, ngamjak narik na ti dungo ti maysa nga ama. Kasano kuma nga isagot ko kenkwana? No awan ka, sa anak ang makaturpos. Kaguram ka di ti amam? Saan, Andrew? Ang mangnamnamaak, adom teng to ti gundaway, amariknak ti panangipatag kanyak ti amak. Kastamatan, amariknak ko mati panangipatag na kanyak. Bayam, tamapan tanto agpasyar iti rancho. Masigurado, akailiw na kamot ti amam. Dandanin agturpos ni Aimee iti kinaabuga siya. Bilibak mat kadakwada ka ni Manong. Nabayag basitan ti relasyon da. Ngam nagtalin na addaan na pudno iti tunggal maysa. Maragsakan para ka ni Manong mo. Kamaudyanan na. Nakasarak iti napudno ken kuana. Makapantayon to ije lugar da, no intayo ka sa uti amana. Sangon na tayo nga tati amana. Iso apimanaw ni Aimee. Ta saan ka no nga impakita ti amana ti dungo na ken kuana. Numapantayo kat di na tayo sangwan. Ti agsubli tayo ditoy. Awan parikot dita, mama. Sa bagay, husto ta ko nam iho. No di na tayo sangon, di agawin tayo. Kat agkalay sa dalatan. Adumat ti bagsak ko, mami. Makapasadutan ti mapanijay pagadalan. Kasano nga roden, anak ko? Sana ka makairwar iti ado akwarta ni Dadim at Julius. Tilang masapul tayo ti ititid na. Sigurado. Ano ulitak nga alaan dagiti bagsak ko? Katagbayad akmanan. Apay ngamin, adi mo tinartarimaan tinagadal. Padasan pa'y ti dumawat ka ni Daddy Julius, mami. Padasak Nakuna na ngamin idi, nga apay kano anag bayagan, kat di kamot lamalpasen iti panagadal mo. No maminsan, nagadula unay mat ngamin ti papaarami dagiti profesor mi, mami. Rumbeng ngamin nga aramidan nyo dagita. Jay kagiddan mo anagenrol iti kinamaestra, kat nagturpusan idi napanatawan. Makapasuron nga rod, mami. Kunajay din asa anak kanupay ang mabalin nga graduar. Gaputa adu ti bagsak ko. Masapul nga dadak kala selebrasyon iti graduation mo, Aimee. Agyaman ak unay kan ka. Angam umanaya na makaturpusak. Kan maysa, ag-review akpay. Kalpasan na, ag-examak. Basta, pakaragsak no maselebraran ti paragturpos mo. Intayo ka na mamay ti may sa analata ka restaurant. Si kaman lang ti makaam mo,
My Superman. Siyempre, may superwoman. Itapay lang kamlaawan kan. Agyaman ako, Nay, Andrew, biyag ko. Sika, tiintin nagtilangit amang bayabay kanyak. Gapo, taawanan ni Mami iti biyag ko. Nera na siguro. Agayatak ngamin unay ken ka. Maiduma ka kada kini nagbalin a karelasyon ko. Julius, kasapulan ni Claudia ti kwarta. Ikan na kuma, tamapan mo't lang ijay syudad. Ituloy na, ti panagadal na. Saan ka di nga upat lang atawan ti kinamaestra? Manu atawanen ti panagadal na. Kuwang amin, Julius. Marigatan ka nung amin. Adabagsak na. Kaya tasawan day ta, asaan nga agadal ti into na rin na ijay syudad. Abagan ba't numakasasawan? Pag ko naamat amakas asawan. Apay nga ro, da manu atawanan, kat di mo't lamalmalpasan iti panagadal na. Sayang lang ti kwarta ginasgastos na. Sabali ti pangipanan na. Nagturad day tarupam nga umay dito'y balay mi. Kaamamok a balay yu gaya mon daytoy. Ti amok, kat balay ti gayem ko ani ay mi daytoy. Makikabkab balay kayo laang. Talaga na puskol ti rupam. Awanan kay ti bain, ha? Asino ka datang ata tinapuskol ti rupa na? Mayak ditoy, tada ibagak ka ni sir. Sa anak a makikabbalay tawan karbengak. Ada balay meng. Ay no! Ay, lapdanak man. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti dahi ti babae. Aramidam ta kayat mong aramidan ah. Huh. Ngambasol mo, no Jack maidanon ti idanon ko kumakan ni sir. Anya ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Yo, ti masakbayan. Ay na! Lapdanak man. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti dahi ti babae. Sige aramidam ti kayat mong aramidan. Ngambasol mo, no Jack maidanon ti idanon ko kan ni sir. Anya ka di ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Umay ko kumaitad kada kayo ti listahan ti nag-order iti gatas. Ngam, simabat ni Claudia akas la ti Greg, sir. Panawan na kami ditoy, Claudia. Apay alapdam nga umay ni Flora dito'y balay. Ado ti may tultulong ni Flora kanya kay ijay rancho. Kablawan kay ti panagturpos mo, iha. Agyaman ako, Nay, Ma'am. Di na ka di mabalin nga awagan iti mama. Saan ka tamam? Ha? Sige, Mama. Agyaman ako, Nay, iti kinasingpot yung kanya. Mama. Kablaawak may matyayayatek. Ti superwoman iti biyag ko. Agyaman ako, Nay, kan ka, Andrew. Happy graduation, Manang. Naghasat unay ni Manong kan ka. Manang kunakun Tamanong kumat ti agbalin nga asawam. Agyaman ako, Nay, kada kayo. Natunoy ko matlaangan ti arapaap ko. Nakaturpusak matlaangan. Ala, intayo nga ro dun iti restaurant. Tani, itay pa yung agmanmandar ti tiyan ko. Karga ka nun. At to'y pa'y tinayon ti listaan, tinag-order iti gatas, sir. Agyaman ak, Flora. Awan gayam. Saan ka di pa nga imawag kan ka ni Aimee? Saan pa'y mat, sir? Iti naodi nga imawag akot makumiko medyo pagadalan. Ay, jak amaw, no naggraduaran, sir. Kasta ka di. Ala, ikumusta nagtuken kwa na intun umawag manen? Matungpal, sir. Saan ka di nga umawawag ka na kayo, sir? Napukaw ko ngamin ti cellphone ko, idi. Gimatang iti sabali. Kat nasukatan ti sigod a number ko. Ay, kasta ka di, sir? Ala, inak nga rodan iti rancho. Tanapan naggatas iti baka ti daduma akakadwak ijay, sir.
Apay, anak kami suot ka simrag. Anya ka di tinapasamak di taruhar. May itay ni Flora, Mami. Nagsinungbat kami. May ni Daddy Julius. Pinastragnak. Anya? Anya ka no tigagaran ni Flora ditoy? Dahita ti dinamag ko itay ka ni Flora. Nga maditi sungbat na. Saan ka no nga umay makikabalay? Tada ka no balay da. Talaga apagpong tutan nakday dya babae. Ha? Uray siyak, Mami. No saan abim malaot itay ni Daddy Julius, amangan no nagpinungot kami. Dayjay ti ambisyosa. Kaya't nasamot ni Julius nga uray lakayan a maidiligkan ko na. Awan tilin na kayan ita, no kwarta ti pagsasaritaan, Mami. Wan mo't kit di. Hanggang saan mo't unay ama ko na abak nang ni Julius. Ngam ado ti atiwan na dito'y lugar tayo, Mami. Mangrugimat gayaman ti panag-review, iti review center, love. Wen, mayat na inakon ag-review. Tapno sigurado, love. Dahil tamad ti kayat ko, tapno makasigurado ka. Sapay ko ma. Tama ka pa saak. Inton madanon ti bar exam mi, love. Namnamag mat dahi ta, love. Amok kami na nasaririt ka. No pay kasta, aramidak amin akabaulak. Barang maigasat ko. Buyugan tay ti kararag. Adda kaasi ti apo karang tinapasnag nga agkindaw iti kaasi na. Wen, Andrew. Awan sa bali akamangan no saan ani Apo Diyos. Dakkel ti kaasi na kadagiti mamatikan kwa na. Apay akas taday tarupam. Adda ka din nakaapam. Masurunak, Mami. Binaunakit din ni Flora ang mga wit iti nakatimba gatas. Inyawid mo kuman tigatas Kasapulam tigatas, saan ka di? Ang mga numakita ni Daddy Julius, kat agungat, Mami. Wen gayam. Manipod awan ni Aimee, dakkal tinagbaliwan na. Saan kas idi an nalukay kadata. Nagbalin mo ten akirmot. Kasuron ko matday dyan nga, Amy. Nagbali kita ng papanaw, nga kasla ad-adakit din, nagmalas ta. Kastamot nga rod ti mariknak. Iso akasuron ko launay dayjay a babae. Awan lang nga rodan ditoy, ngam isupay lang ti poon ti saan tayo apagkikin na awatan. Bilibak mat kadamanong kan Aimee. Takay kayat dati agyan ijay quarter ti security guard. Ngam ti agyan dito'y dakkel abalay. Saan gamin ang materialistic ni Aimee? Simple a tao, kan saan a naparamag. Sabagay, day tamot tinadlaw ko, mama. Ngam saan nga amo ni Aimee? Nga addadakkel abalay ni Manong iti asidag ti negosyo na. Sigurado nga ijay dantong agyan, inton malpas ti kanlaysada. Apaman ang makapasa ni Aimee iti bar exam na. Ket addan tumanugang yung abogada, mama. Wan iho. Addan to alaan ni Manong mga opisina nanto iti asidag ti negosyo na. Naggasatan ni Manong. Tanasingpat ti asawaan na. Kapayatan asan pa yan ang rugi ti review. Kaya't mo kariti kumuyo kanyak ijayan ti negosyok. Sige man nga rod. Sorwan nak, tapno makatulong akkan ka. Alang nga ron, ngam narigat ti trabaho ijay. Dandani saan ka ngagtugaw? Anya tinarigrigat at trabaho. Tinegosyo? Wenno, ijerancho. Depende matkat di iti tao. No anya tinalaklakakin ko na. No mapadasak ti trabaho iti negosyo, ibagak to, no anya tinalaklaka at trabaho para kanya. Ijay kalangan ayan ti kasyer. Agkahira ka.
Amangan no mapukaw ti collection, no siyak ti pagyanam iti cashier. Andakin ka, no takawam ti koleksyon. Sika ti manager, iti dayto a supermarket. Owner ken manager. Pinanawam daytoy. Kat imay ka iti lugar mi. Kat nagpamarang ka nga aplikante iti radyo. Saan at trabaho ti sinapol ko ijay? No di kat sika. Anya? Kasano ko maasyak ti sinapol mo? Kat di nakpay matamam mo. Sa pulam ka di, ti saan mo pa'y ngamam mo? Nagsapula kiti nasingpet. Nagaget. Kang ronan ti amin napintas. Ket sika deta, love. Mabalin a plano ni Apo Diyos ti panagsinarak ta, love. Agasam, nagpamarang ka amarigrigat? Tapno lang masarakam ti agbalin nga asawam? Mamatiak matitimbagam, love. No saan ko nga inaramit tayo jay? Saan ka kumaan na sarakan? Anya ka di ti impakan mo ka ni Julius. Ta isakit nakalaunay, sika a babae. Adda ka di impakan nyo kan kwa na ide? Iso apagarupon nyo, nga da impakan ka? Ha, anya ti inted mo kan kuana, idinapan ka ije balay. Apay adiyo dinamag kan kwa na, ano interesado kayo ang mga mau, nana? Ti saludsod ko ti song batam. Madanagan kayo kaday. Ang mga no isukat na kada kayo, iso nga insecure kayo. Ha, anya nga insecure asasawam. Apay kumanga insecureak. Apay nga rod nga agdamag kala adagos no adda makitam. Ni Sir Julius ati pagdamagan yaw. Hay, di ta kayo manlangan ta dapay aramida. Oh, mabalin la ko matimang karamkam iti tao. Ay, inaramid kon iti dayta a babae. Saan ka di ani Flora dyan naggapo dito'y, mami? Awan sa bali no saan aday jay apo or ti kararuak. Nakitak asimrak, iti pagalaan ka dagiti timba, apang ikanda iti gatas ti baka. Aguray man, tapalab-ogak ti danga. Anya ti aramidam. Kargaak ting kayo iti ngato ti ruangan. No iduron na ti ruangan no rumwar, matinag ti kayo. Kat matamaan lakit di ti ulo na. Masurunak at talaga iti dayja a babae. Mapan kayo ijayan ni Daddy Julius, ta ipatungpal ko ti planok. Oh, sige, makaamukan, Claudia. Alaan ko to'y tugaw a pagbatayak amang ikabil iti kayo iti ngato ti ruangan. Inton rumwar ti danga. Di na ipagarup nga adda kayo iti ngato. Makabalasak matlaan yan kan kababae. Darasag, tapno awan makakita kanyak. Adto'y titugaw kan kayo. Agbatayak iti tugaw, kat ikabil ko ti kayo. Aday ta, pumanaw ako dito tapno awan makakita kanyak. Anya nga tati naramin ni Claudia iti asidag ti ruangan. Nakita ka nagdardaras a pimanaw. Di namot inrikap analaing ti ruangan. Ay, amangan nagsuble. Magnaak man langan iti bakdor. Amangan nagsabat kami di ruangan. Amangan nagsubang kami manang. Adu itatigatas anaala kadagiti baka. Kasapulan pa'y titimba ditoy. Kurang titimba? Masapul nga rod nga inak mangala ititimba. Ingka man nga rod, at dangamin na panan dagiti kakadwa. O sige, tamapanak. Kunwari, nasingpat ka nagagatak, tapno din nakisukhat ka ni Flora. Mapanak iti pagalaan iti timba.
Barang ipiyar naman ng tilibreta ti bangko kanya. Adda ko ni ti ruangan ti pagalaan ni ti timba. Di damot inrikap anaimbag. Iduron ko tapno makastra ka. Anay ko. Anya dyan naggapo iti nga to. Anay ko, natamaan ti ulok. Kasla maulawak pa yan. Mami! Ay, tinapasamak kada kayo! Apay nga indoron nyo ti ruangan, Mami. Da kayo kat nga ro, tinatamaan iti kayo. Saan ka di anag na dyan babae dito eh? Apay asyak, tinatamaan iti kayo. Mas dawak, tadamutan iti pagprosesuan. Nagnangata iti bangir. Maulawak, nagsakit. Anya itatiyaramidag, Mami. Agdardara ti ulo yo. Agparayat ka kadagiti kakanuan iti rancho. Tulong! Arayatan da kami! Tulong! Anya tinapasamak ditoy. Itala nga nagdisnudo ka at tumulong, ngam kastapay tinapasamak mo? Agdardara ti ulo na, Daddy Julius. Kasanwa napasamak da itoy? Imposible da itoy. At da ka din ng pang-ordi ta ulom? Ipantayo ko maidyo ospital, Daddy. O sige, ipantayo. Inakisaga na tilugan. Wan, Daddy Julius, saan nga agsardang ti panagdara ti ulo na? Naipaskil nga tan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam? Madanaga na, love. Amangan no sana na inayon tinagan ko iti listahan dagiti nakapasa. Anya nga rod no awan nagan mo. Adda pa'y mat sumaro naman nga exam yo? Agnerbiyosak matan. Madanagan akmatan. No anya man ti resulta ti amin, naskan nga awatam. Di na kon. Adda pa'y mat sumaro nga exam? Anos lang ti kasapulan. Sa bagay, masapul nga aklunag, no anyaman ti resulta ti amin. Oh, apay nga agdardaras ka. Papanam. Mapanak iti nakapaskilan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam, Mama. Si kamot yan ada magagaran, ngamdaay mi kan Andrew, iho. Jay ngamin gayem ko nga staff nga day jay pagadalan. Intyat na kanyak nga adda kanun ijay bulletin board ti resulta, Mama. Dinamag mo kumaakan kwa na, no nakapasamot laang ni Amy. Ay, nag-offline matan, Mama. Adda siguro importante nga aramiden na. Sa bagay, kasta nga agpaiso ti empleyado no da boss na. Masapul nga agtulnog iti ipaaramid da ken kwa na. Ito'y drama tayo. Di masakbayan. Dinamag mo kumakan kwa na, no nakapasamot laang ni Amy, iho. Nag-offline matan, Mami. Adda siguro importante nga aramiden na. Sa bagay, kasta talaga't empleyado. Masapul nga agtulnog iti boss na. Ina ko na, imbag ita, tabasit pa iti tao. Narigat no adunto ti tao. Iyawag mo adagos kanyak no anya ti resulta, iho. Ariglado, Mama. Apay nga minanapan kayo ijay, Mami. Saan ka di nga imbaga kamangi kabilak iti kayo iti nga to ti ruangan? Naawa ni ti panunot ko. Kunak no nalpasen anag na ni Flora ijay. Nagalis akaslak kiwat day ja babay. Addan to aramidag kan kwa na? Ijay likod nga ta tinagnaan na. Taapay asaan nga iso tinatamaan. Ti kunak kat adda pay laang ija unag. Saan mat? Ta idikwan? Da kayo mat tinapan ijay. Agkurang nga mintitimba. Iso amapanak ko mamangala. Apay ngamin, ada kayo tinapan. Nangibaon kayo kumaiti sa bali. Agpabanglo ako mangarod ka ni Julius.
Hanggang kas jamutan, tinapasamak. Iso ada kayon, tinapan na nga la, kasta ka di? Diyo amo nga dak di tarwar ti ruangan. Nangeg ko amin ti saritaan nyo iti anak mo, Magda. Julius, adda ka dinangag mo. Nangeg ko nga rodami na saritaan nyo. Gapo iti dakes a plano yo. Da kayo matlaang tinagsagrap. Ha, makapadismaya kayo. Nagdakes ti aramid yung agina. Nagbidot laeng mo ti anak ko, Julius. Kasanon no siyak tinagnayjay. Kaslada kayon nga agina tinangdangran kanyak. Ngamawan ti kasta panggap mikan ka. Apay, di mo inanawa ti anak mo iti plano ng aramiden. Jay kunakon, kasanon, no siyak, tinakapasamakan ti kasta. Aimee, umay ka dito Atty. Aimee. Ha? Anya ti kunam, love? Top 10 ka, love. Adda ni Jervy Ijayan ti bulletin board. Kawawag na. Pudno ka di, love. Nakapasaak. Saan ka lang nga nakapasa? Adda ka kano iti top 10. Agyaman ako na, Diyos ko. Natungpal ti arapaap ko. Mabalinta na pasyaran ni Dadim. Kayat mo apasyaran ta ni Daddy, love? Kailiw ko matiransyo. Napadasak ngamin tinagbali na katulong ijay. When tanagpakan ka iti garami kan ruot kadag iti baka. Idinto tamay sa kagayam a bilyonaryo. No saan ka nagbali na katulong iti rancho, saan ka kumamit na nasarakan? Ay, kitahan niyo tilinaw ti pagiwarnak, sir. Oh, ay. Anya ka di dayta. Tauray ka lang nagtartaray at manon dito'y ayan ko. Ay, top 10 tigayim ko iti bar exam, sir. Ni ay may top 10. Ha? May son, ananay nga abogado tigayim ko. Anya? Ti anak ko? Nagturpos nga uray pimanaw iti puder ko. Maragsakan ang amang ipadamag kada kayo iti balegi tigayim ko, sir. Ha? Flora, malagip na pa'y nga tati anak ko. Saan kada pinakumustahan na kayo, sir? Kaawatan, ngawan tigura na kada kayo. Sapay kuma. Mailiw ako ni ti anak ko. Kasano ang makapagkidawak iti pamakawan ken kwa na? Saan yun akagura tigayim ko, sir? Naamiris kon dagiti kamalik. Nakapagpanunutag, idi pinanawan nak ti anak ko. Mabalin mo kano ti agawid. Kuna ti doktor, mami. Saan samot ang nagsubsubli ni Julius diti ospital? Di na panak iti pagbayadan. Binayadan kanumat ni Daddy Julius ti bill dito'y ospital. Kasta ka di. Mabainak paikit din gapo iti napasamak. Ni Flora ko matamaan. Hanggang syakmatan. Uray kumamat, no saan anangag ni Daddy Julius ti saritaan ta. Nagmalas nga rod. Di talakat nga minagananad. Papuskulon talatan ti rupata. Awan mo't papananta sa bali. No di ijay balay ni Julius. Diyak lakit di kayat ti agsubli nga agab-abang iti pagyanan tayo akas idi, mami. Uray siyak Nang runa kat agpadpadamot nga awan trabaho ta. Ada pagiwarnak dito'y lamiseta iti salas. Kita man. Ada na linyaan iti ballpen. Basa man. Dagiti nakapasa iti bar exam. Malvar Aimee de Vera? Oh,
Anya tinakitam dita pagiwarnak. Tauray kala nagnga. Basaam tinalinyan iti ballpen anagan, mami. Yawat mo. Takitaak man. Ato he. Saan nga ta? Aka nagnagan na lang dayta. Ang uray ti middle name na Adivera. Kat isumat. Mabalin aka nagnagan na laang, mami. Imposiblimat, ani Aimee dayta. Hello, Flora? Nakahawag ka man. Congratulations, gayam! Top 10 kagayam iti bar exam Amumon, Flora? Agyaman ako nay, gayam. Uwa. Oy, ang mga no din akon am mo, tamay sakan nga abogada. Sobra ka, mat. Sikapay lang tigayam ko. Iti kaano man, sikalat na tigayam ko Flora. Loka. Kat, kumusta mat ni Daddy dita? Impakita kun kwa na tinagan mo iti pagyawarnak. Kaya't na ti dumawat kang ka iti pamakawan. Ngam di na kanumot amo ti ayan mo. Takkal ti nagbalbaliwan na, gayam. Madlaw ko, akailiw na kan. Pudno ka di, gayam? Umay kaminto dita. Ngam saan mo pa'y nga ibagbagakan ni Daddy? Oh, Flora. Saan mo mo't nga ugali ti agday ang kabayatan ti panagtrabahom? Itamampay. Sir, adaman damagak. Nukas pangarigan umay pumasyar ni Aimee. Saan nyo kadi akagura? Nakaamiris akon. Kayat ko pa'y nga agsubli ti anak ko. Ngam dagiti agi na amagda kan Claudia. Sir, agpaiso ka diti imbagayam? Agbababawi aka dagiti nararamid ko iti anak ko. Hamum ka di. Asik ako matinatamaan iti kayo nga karga ni Claudia iti nga ato ti ruhangan. Ha? Anya ti kayat yo asawan, sir? Dumag ka. Tay salaysay ko tinapasamak. Nay, imay kayo matiti rancho nga gina. Ay, kumusta ka, nana? Aglisi kay ti dalan mi. Apay nga agyan kay ti dalan? Amulata ni Apo Diyos kay salakan ti awan basol na. Kat ti nakabasol. Iso, ti pagbawingan ti dakas apanggap ti managdakdakas. Awan ti amok kadagiti sasawam. Ay, saan kan nga gindi di amo tamo kon ti amin. Agbalbaliw kayo nga minon. Natangig kayo pa'y lang. Kat awan mo ti maipanakkalyo. Apay ka di akasta ka. Kayat mo tapagtalawan ka dito yung rancho? Kabaalam ka di nga aramidan ti kabaulak nga aramidan. Ay, awan apulos karbangam dito yung rancho. Kukwa ni Aimee daytoy. Love, mapanta ka din ijay rancho? Wen, iror ti driver ti kotse. Imbaga kon ken kuana itay. Umay ka di mat da mama? Wen kano. Ngam ko na ni Jervy. Adye kano kotse na ti pagluganan da ka ni mama. Saan da makilugan ka na ta? Nalawa mat jay lugan mo. Saan nga mina makaururay ni Jervy? No kayat na ti umunan to nga agawid. Wano maudi. Maaramid na ti kayat na. Talugan na kat nga ron. Sa bagay. No agbati tapay ijay. Amangan no din napay kayat ti umyan ijay. Mapandala nga agpasyar. Ken makisarita ijeran tiyoyo. Apay nga imay ka dito'y balay mi. Saan adito iti ayan ti trabaho? Saan nga umay agtrabaho, nana? Urayag laang ti tunay abos ditoy. Apay ko mga urayam ni Julius. Ay, saan ani Sir Julius ti urayag ako nakatunay, nana? Ada urayag ditoy. Agurayak lang iti sumagmamano a minutos. Agtugawak pa ito'y sirok ti kayo dito'y arubayan.
Sika ti makaam mo, no asino manday takunam nga urayam. Numabalain, saan kayo pa'y apumanaw dito, inana? Asino ka kumaamang mandar kanyak? Katulong kalaang. Sir Julius! Umay kayo ditoy! Ang mga no ni Aimee ti sumungad! Anya ti kunam. Ulitan man, Flora. Umay kayo dito'y kunak! Agturong tilugan na sumungad diti arubayan niyo! Ang mga no da Aimee kan Andrew ti sumungad! Anya? Ne, dua mo takot siya ti agturong dito eh. Oh, aday tadan! Daddy! Ay, mi anak. Ay, mi. Pakawanan na ko, ma. Arakupan ka man, anak. Daddy! Kailiw kayo unay. Agyaman ak unay, anak. Tapi nasar nakbutlangan. Wan, Daddy. Kadwak ti kabsat, kan ina ni Andrew. Anya, kabsat kan inana ko nam. Nakakutsa damat. Kunak man marigrigat ni Andrew. Daddy, nagpamarang lang ang marigrigat. Agam, saan aday ti pagsaritaan tayo? Ah, ay, umay kayo nga ruden. Sumrek tayo di tabalay. Magda, Claudia, mangisaga na kayo itipagsasangwan mi dito'y salas. Ay syakon, sir! Ang mga noan niya pa'y ti isagana dagitang agina. Hay, awan pa nagtalag ko kadagitang agina. Uno saan? Bantayak ida amang isagana. Ala, si kanti makaam mo. Pakay dayawak ta nakaumay kayo dito'y pagtangan mi kabsat. Ibaga kon ti gagarami. Tada ka no aramidan ti anak ko ani Jervy ije syudad inton madamdama. Dawatan mi kuma ti pamalubos mo, nga ikalay sa ti anak ko ani Andrew, ni Aimee nga anak mo. Nuan niya ti pakaragsakan ti anak ko. Sana siya ti agbalin na tubang kabsat. At dadamutan iti husto nga edad. Ngemsakbay ti amin. Itid ko pa'y kumaki ni Aimee, tinabayagan nga imbati day di inana. Aimee anak, adtoy, tinabayagan nga induldulin ko, apapaitid kan ka day di inam. Basik, abaol? Anya tilinaon dayta, Daddy. Adtoy titulbak na. Lukatam, takitaam tilinaon na. Apay nga imbaw na ta ni Daddy Julius amang isagana iti merienda dagita. Aganos tapay ita, anak ko. Agdumpal talatan. Inton ipantatimakan ni Jasalas, mangagta ti saritaan da. Wen anak, iso nga gawaan tati mangisagana kadagitoy. Tapno makapantan ijay salas. Masurunak matitiday ta, Flora. Bambantayan na takit din dito'y kusina. Wen nga rod. Mabalinan. Ipantan ti pagpalamiis iti ayanda. Nalukatakon, Daddy. Papeles mat dagitoy. Basaak man? Last will and testament daytoy, Daddy. Nailanad ako kwak ti rancho kan balay. Uwan, anak. Eday tatibilin ni mamim, iti agsakitan. Imparamid na dagitan, sakbay apimusay. Ita, tadaan ka niti husto nga edad. Ited kon kan ka. Gayam, kayat nga rod asawon dayta. Nga awan karbangan ti ore asino nga agare. Wano mangibaga ako kwa na ti rancho kan balay mo. Agyan kami matan ka ni Andrew ija syudad. Ta ijay ti ayan ti negosyo na. Gayem, sikan ti dutukak amang tarawidwid iti amin. Sika ti kangatuan amang kita kadagiti tao.
Kan tuy balay. Nangat nga to pa'y laang mo't ani Sir Julius, gayam. No kayat ni Daddy, alaak matan ijay syudad. Saanan nga ag trabaho? Tapno makainanamat. Tapno di yung mat ko na anaranggasak. Agpili kayo, no anya ti kayat yung trabaho dito rancho. Para dalos, tumulong agitad iti kanan, dagiti baka, anabiit pa'y anaganak. Dagiti lalaki ti agsawar amang kita kadagiti bulo sa baka. Agsweldo kami kadimat? Ay alangan nga agtrabaho kayo iti libre. Anya nga iti igatang yu iti kanan nyo, no saan kayo nga agsweldo? Flora, mangbaliak man nga rod iti sweldo. Ay, saan pa'y amabalin ti agbali tawan pa'y kinsinas? At dapay mo't kanan nyo anabati ijabalay ni gayim ay may. Di kay pa'y nang rugi ang nagtrabaho, agbali kayo! Ninamnama tama tagikwata ti rancho. Iso nga inremedyota ang napapanaw ni Aimee. Kuko namat gayam ti rancho. Awan na pulos ti karbangan ta, mami. Daytoy samot tay kunkunada, akarma. Nagbalinta ka tamatang-tangdanan lang dito'y rancho. Imbaglakit din Tadi data pinapanaw ditoy. Awan pagkamangan ta. Nagkasat matgayam ti biyag ni Aimee. Bak nang gayam ti agbalin nga asawa na. Abugada pa yan. Ay na, agkupit ti barukong ko iti apal. Claudia, no impasnak mo kumamot tinagadal. Saan kumakasto'y tinagbanagan ta? Dagiti inrurumanta. Isuda mo't tinagbalin nga among ta dito rancho. Daay mi, kan Flora. Tuy drama tayo, ti masakbayan. Apay analiday ka, iho. Ayan ka di ti fiancem. Awan pa'y mapagtal ka na babae, mama. Apay akas ta timbagam. Adu dita ti mapagtal ka na babae. Ni Carol, nakitak nga dakakibkibin na alalaki. Kwartak lang ti kinayat na diya babae. Adun ti dinawat na kanyak. Saan ka di akagat-gatang mo manan iti kwentas? Nga alahas na. Wan, mama. Luklukwen naklayang na diya babae. Dukas ta. Saan nga rod amatuloy ti kalay sayo, iho? Saanan, mama? Itapay lang. Kat naduktala kon ti kinagold digger na. Kasanon to pa yun agasawa kami. Kasta man ti inarabid ti mo na babae iti biyag mo. Kinwartaan na kalaang. Tsaka mo, mami. Tsaka mo. Mama, apay nga tangawan pa'y matino a babae ang matumpungan ni Manong. Diyak man amo, iho. Nasingpat mat ni Manong mo. No apay alukwan pa'y laang dagiti babae ang makarelasyon na. Kaadwan samot dito'y syudad a babae, kat materialistic da. At damot manakam. Ngam, ad-ado siguro dagiti rupat kwarta ang natumpungan na. Ay, adamanan pagsaksakitan tinakam ni Manong. Kaya't ko kumamang asawa ni Manong mo. Sakbay nga da mapasamak kanya. Ni mamamat, ubing kayo pa'y. Apay aday tapay tinapanunot yo. Wan, ubing titawan ko, ngam amumat. Ada sakit ko, iho. Ay na, mama. Saan kumaaday tati panunutan nyo? Kaya't ko makita pa ikuma, dagiti agbalin nga pukok. Sakbay nga da mapasamak kanya. Apay, anya ti aramidam dita, sika, Aimee. Ingka mangala ititimba, taipan mo ija ayan dagiti baka. Gatasan nyo ida. Saan ka di amabalin apagtuluyan dakmat iti kuleyo, auntie? Anya nga agtuloy. Asino pa iti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka.
Kayat ko ti makaturpos, Auntie. Adda nga rudan ni Claudia iti universidad. Adda nga rod trabaho. Adamat dagiti kadwa tayo ang mga ramid, Auntie. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Noan niya ti desisyon mi. Iso ti masurot. Sayang ti panagadal ko, Auntie. Dwalaang matatawan, malpaskon. Uray dwalaeng abulan. Adda nga rod trabaho. Sika ti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka. Adda na gorder iti presko agatas. Auntie, da kayo kumanti mangkita. Awan mo ti araramidan niyo. Anya? Ha! Sakit din ti ibaon mo, danga! Dito yaklata ka di rancho, Daddy. Ituloy ko kumamot ti panagadal ko. Anya pa'y lang ti sapulem. At damat den trabahom dito eh. Apay nga ni Claudia kat agad-adal ijay syudad. Sana nga mo ti trabaho dito rancho. Angam si ka kat amom. Sayang ti panagadal ko, Daddy. Kayat ko ti makaturpos. Makarangrang ti kanayon mo nga ibaga. Ika katag trabahon. Kita am dagiti kadwa tayo no agtrabaho damat laeng. Apay ka di amanipod na tayo ni Mami. Katkasta kayo kanya, Daddy. Nasingsingpat ni Mami, ngam ni Auntie Magda. Saan ko matakabsat ni Claudia? Ngam isukit din ti pagad-adalan niyo. Di nakpagpungtuten ay mi.